I awo, Cadochi Kock ku deporte. E karchinan di mas barata pa Copa Europa 2016 ku ta tuma lugar na Francia ta kosta 25 euro, mientras ku pa e wega final ku ta tuma lugar dia 10 di juli 2016 e entrada di mas karo ta kosta 895 euro. Wow! Spaar dje awo! E club di atletismo N21 ta traha hopi ku su atletanan riba hòrden. Atletanan ku ta kompetí den tur ònderdeel di atletismo ta dediká èkstra tempu na hòrden ku ta e parti di mas difísil den atletismo. E hòrde bo tin ku keda e feeling, e touch kuné. Na momento ku bo laga e hòrde bai, bo ta pèrdè tur e abilidatnan, bo keda konstante riba dje. Bo tin ku keda kuné. No ta kuestion ku bo bisa bo ta bon e luna aki, aki seis siman mi ta bin bèk. No, diferente exercise-nan ku ta toka e hòrde. Bo mester keda hasiel. Si bo laga e un banda, bo ta kai atras. Tur un grupo di tres hoben ku eksperensia i un hoben ku ta bisa nobato. Si, esun aki banda ta nobato, e ta resien a kuminsá, e por tin un dieskuater luna ta train, e ta kai den e grupo di CSA pa age group. E e mester hasi e hòrda. Pele e ta kompletamente nobo. Eigenlijk tur su shete eventnan p'e ta nobo, pasobra e ta resien den atletiek. E otro eventonan si e ta e ta positivo den nan? Si, i den e hòrde tambe e ta fuerte, pero dor di ku nos ta bisa e hòrde bo no por laga e bai, dor di ku e ta nobo p'e, e no por e no por distansiá su mes for di e hòrde pasobra e por hasi un efekto mas grandi ku e lo bisa un kareda. E tin ku keda konstant pasobra ku e ta nobo riba dje. Komo hoben a mira ku e ta un bon prospekto? Sí, resien el a hasi dieskuatro aña, e no tin diesinku aña, e tin un bon hoog, e ta bulando, e ta bringando un 65. I men nos por bisa p'e edat ei e traha tin ku traha kuné. E ta un ku lo kompetí tur onderdeel lo kompetí? Sí, e ta bai shete onderdeel. Sí, sí. Su Su partinan swak eigenlijk ta e 1200, el a faya un tiki den e verspringen, pero mi ta kere 1200 por ta su parti mas swak. E verspringen e ta e ta pick up back. Pick back up. Pero si trahando kuné poko poko e ta e ta yega tur na e tempu ku ta eksidi djele, no? Si, bo ta traha kuné, bo tin ku traha kuné i bo tin ku dun'é espasio dor di ku e ta un nobato, bo tin ku dun'é espasio pa e komprendé i sa kon e ta bai. Bo bo tin ku para un rato kuné, nan bisa Su long jump ta un tiki traag, pero e ta mehorando, bo ta want'é un rato pasobra bo tin ku hasi algu riba e hòrde pa e no kai atras riba e hòrde. Su hoogspringen ta hopi hopi bon. E ta un kandidato pa bai CSA? Sí, e ta un kandidato pa CSA. E ta den e kategoria di UG5 e ta un kandidato fuerte. Bai ta un dje hobennan, un dje prospectonan. Un carta cu nos a rebi cu e presidente di Federacion di Atletismo a manda un carta pa schor e señor, schor señor Dorotal. Y den un carta cu señor Dorotal a manda e presidente a puntra pakico pone tur riba papel pa mi, pakico bo ke schors mi? Y den un reunion cu a bai cu basta turbulencia ayer anochi, informacionnan cu nos di ATV ricibi ta bisa cu e reunion tabata basta turbulento y e presidente no por a pone nada riba papel y Tur kos a keda meskos, señor Dorotal por sigui haci su trabou normal. Pero den Federacion di Atletismo, kosnan ta hopi, hopi bruha mes. Einan tambe, nan mester pasa machete, pasobra kosnan ta bayendo manera ku hopi hendenan di atletismo ta desea. Ronnie?